Ngagai tiga. Nya ngenang pengawa kitai ti nyadi anak Tuhan. Lalu sapa ti ngerusak? Kita enda tau enda ngeruntuhka altar sida. Tang kita enda ngereja utai ti diasuh Aku, tang ngereja tang ngereja utai ti enda disagi Aku. Nya alai Aku madah ngagai kita, diatu Aku enggai muru bansa orang tu ari mua kita lebuh kita nyerang. Sida deka nyadi munsuh kita lalu kita deka disintak panjuk sida lalu nyembah petara sida. Nya alai menyadi Kristus. Lebuh tu menang orang Israel maya nya. Nama kebuah Tuhan enda muru bansa orang nya? Nama alta Tuhan? Maya nya orang ba menua nya nadai ngelala Tuhan. Tang lebuh sida datai dia, sida lalu nitihka orang nya. Nya alai Tuhan madah sida iya. Kitai beratika jak numur tiga. Nya alai aku madah ngagai kita diatu, Aku enggai muru bansa orang tu ari mua kita lebuh kita nyerang. Sida deka nyadi munsuh kita, lalu kita deka disintak panjuk sida lalu nyembah petara sida. Nama kebuah? Sepatutnya lebuh maya kitai tu udah dikena utai ti baka tu, kitai mai orang nya. Ukai kitai nitih sida iya. Lalu Tuhan bejaku ngenang pasal utai ti sapa nama altar tu, altar tu. Altar setan. Iya nya penyumbung. Tang enti kitai nadai fokus ngagai Tuhan. Laban diatu kitai udah nyadi anak Tuhan. Kitai diatu udah nyadi anak Tuhan, baka ni kitai straight megai pengawa Tuhan? Laban kitai diatu mai pengerindang dunya. Lebuh maya kitai bedau ngelala Tuhan, semua utai nya kawan kitai. Iya nya penyumbung, dengki, dendam, pengeringat. Bejai, bejaku, ai nya kawan kitai. Tang lebuh kitai udah nerima Tuhan, utai nya nyadi munsuh kitai. Nya alai iya madah, Buai alta nya. Alta setan. Nama alta setan? Iya nya penyumbung. Temegah. Pengeringat. Nya utai ti dilaban kitai. Nya alai iya madah, Nuan ngelaban utai ti nadai dipeda, munsuh ti nadai dipeda. Nyadi dalam Kristus lebuh kitai diatu, kitai besyukur. Lebuh kitai udah ngelala Tuhan, ingat kitai fokus siti aja. Pengidup lebuh kitai nitihka Tuhan, walaupun nya pedis, walaupun nya nyamai, walaupun senang, walaupun kadang-kadang kitai merinsa, kitai tetap fokus siku aja. Pengujung iya, laban kitai pengarap. Pengujung iya, kitai bulih alta. Alta mahkota ti chukup manah, mulia ti chukup manah. Nya alai kitai ke meda 22. Kitai ngagai 22. Aku deka ngena bansa nya ngabas sekali ke orang Israel deka nitihka jalai Aku. Baka aki ini sida tauka enggai. Nya alai menyadi dalam Kristus. Nama kebuah iya enggai muru bansa orang nya? Laban kena iya ngabas ati kitai. Baka nya mega kitai diatu. Lebuh maya kitai tu kena darurat. Utai ti paling takut kitai sama nadai makai. Semua utai kitai nadai takut. Utai ke nakut kitai nadai makai. Madah diri mati. Nama kebuah? Laban kitai agi takut. Tang enti kitai fokus ngagai Tuhan, nadai mustahil. Tuhan nyedia ke kitai. Walaupun kitai nadai tulih ke pemakai, bisi iya maya tauka orang bukai dikena iya tauka kitai bukai macam-macam meri kitai chukup pemakai. Nya alai lebuh maya kitai nadai kereja betaun-taun, kitai bisi meda anak Tuhan pedih nadai. Kitai bisi meda anak Tuhan lapar nadai. Kitai ba menua tu nadai lapar. Walaupun kitai nadai kereja, walaupun kitai nadai tang enti nuan ukai ukai anak Tuhan, endang sigi nuan mutap besehari-sehari. Madah diri mati, madah diri enda makai, madah diri nadai belanja, madah diri nadai duit. Betul enda? Nya alai menyadi dalam Kristus, lebuh kitai tu anak Tuhan, fokus siti aja. Diatu meh kitai maya kitai betobat. Straight siti poin aja. Laban pengerindang dunya diatu chukup mayuh. Pengerindang chukup mayuh, pengerusak chukup mayuh diatu. Kitai bereti. Nya alai aku dedin sasi ka aku dedin. Enda idup makai tinduk bekereja. Baka nya ku orang dedin. Tinduk dani nurun kereja. Kereja tinduk kereja tinduk baka nya eh. Sampai umur kitai ni peneka. Kitai ditu nyamai. Maya cuti kitai enjoy bejalai macam leman endur kitai bejalai. Tang bedil baka ni ti ngagai bejalai. Nadai ulih bejalai. Semua bedil semua tempat semin mega. Di kia enda ulih, kia enda ulih. Semua nya tempat endur ti ka bejalai nya semua jari orang baka nya minta duit. Nya alai kitai besyukur laban ba tempat kitai tu orang nadai minta duit. Ji kitai berati ba rumah kitai bisi nadai bebayar enda. Ba tempat semua tempat luar nya bisi kitai bebayar nadai. Geting tanah nya nadai tau dindik di semapa lalu minta duit. Nya alai menyadi kitai besyukur menua kitai ti chukup manah. Nya alai lebuh maya kitai udah nyadi anak Tuhan tu, siti utai ti ngembuan kitai nya chukup besabar. Mayuh kitai tu selalu mutap nama kebuah nadai liat ati. Tang Tuhan ngajar kitai. Setia kita ke, setia kita. Berkat deka datai. Kitai nadai meda utai nya nyadi sekala nya. Tang nuan idup senang, tang nuan nadai pedih. Baka nya ku kitai nyadi anak Tuhan. Tang enti kitai selalu besia-sia aja kitai tu datai ngagai gerija nyembah Tuhan penapai napat ina. Tang ati kitai agi bulat ari-ari. Ati kitai agi mut-mut bari. Tuhan nadai meda. Nya alai iya madah, nama kebuah iya enda muru bansa orang nya laban iya ngabai ati kitai. Ulih enda kitai begulai enggau orang ti nadai ngelala Tuhan? Ulih enda nuan kaba diri lebuh nuan begulai? Enggau bala orang ti enda ngelala Tuhan. Nya alai mayuh kitai bala menyadi Kristus kitai nyadi anak Tuhan. Lebuh maya kitai begulai enggau orang ti ukai ngelala Tuhan lebih agi bansa kitai. Ti orang nya ngirup kitai, orang nya enggau kitai ga enggau ngirup. Semua utai mai dunya kitai mega ka enggau. Kenya ke. Nya alai menyadi dalam Kristus. Fokus ngagai Tuhan mesti. Nya alai kitai ka meda ba Matthew. Nama jaku Tuhan ngajar kitai. Ba Matthew 12. Matthew 12 ayat 44 ngagai 45. Udah nya iya bejaku, Aku deka pulai baru ngagai rumah ti udah ditinggalka aku. Lebuh iya datai ba rumah nya, iya nemu rumah nya puang udah disapu sereta dikemas. Udah nya iya pansut, lalu mai tujuh iku roh ti bukai, ti jai agi ari iya empu, lalu sida tama lalu diau dia. Lalu pendiau orang nya jai agi ari ke terubah. Baka nya mega utai ti deka nyadi ba rebak ti jai tu. Nya alai menyadi, lebuh kitai tu limpang, udah kitai ngelala Tuhan, udah kitai limpang. Semua kitai nemu tu. Nya alai nama kebuah orang Kristian lebih agi jai ari orang ti enda ngelala Tuhan. Nama kebuah? Lebuh maya nya kitai agi bepangan enggau iya. Diatu kitai udah nadai bepangan enggau iya agi. Nya alai enti kitai tu limpang, limpang ari pengawa Tuhan tu, dia iya nemu rumah iya udah dikemas. Iya mai tujuh iku. Sapa tujuh iku nya? Pangan kitai iya ti bedau kitai ngelala Tuhan kelia. Iya nya alta Satan. Nama alta Satan nya? Iya mai tujuh iku. Iya nya penyumbung. Pengeringat. Pemula. Perumpak. Nya iya magang nya. Temegah. Minta puji. Nya orang ti dibai iya ngagai ati kitai. Nya munsuh iya ti dibai iya. Nya alai kitai beratika lebuh anak Tuhan tu udah ninggalka diri, muai diri ari Tuhan, anyam iya. Nama kebuah lebih agi jai? Lebuh orang bejaku, Oh, ukai nya ngagai jaku Tuhan ngagai aku. Ukai nya pia. Lebuh orang mai jaku, Oh, aku nemu megang jaku Tuhan nya. Temu aku megang dalam Bup Kudus. Nama kebuah? Nyumbung iya. Nama ka? Ukai nya pia. Oh, jaku Tuhan nya ukai nuju aku. Aku tu ukai orang kala enchuri ke. Nama pengawa iya? Pemula. Nya alai menyadi dalam Kristus. Berati-ati ke utai tu. Diatu dunya chukup canggih. Pengerindang chukup mayuh, pengerusak pun chukup mayuh. Iblis diatu benung segau-segau. Kitai selalu ninga kubah. Nya alai menyadi dalam Kristus. Kitai fokus maya tu meh kitai betubat enggau mamai. Baka ni kitai ngatur diri ngatur pejalai pelayanan kitai dalam pengawa Tuhan. Nadai ngira nembiak, nadai ngira kitai tuai. Orang diatu. Kitai berati nama utai ti ka nyadi diatu. Penyakit balat agi ari covid tu ka datai. Tang kitai nadai tau nama kebuah laban utai nya sigi udah timpuh iya. Timpuh dunya. Tuhan udah magi setiap utai nya. Nya alai nama utai ti nyekat kitai waktu tauka masa. Nya ti nyaga kitai diatu. Nya alai menyadi dalam Kristus kena kitai ngujung iya. Kitai meda 2 Peter. 2 Peter ayat 2, ayat 20. 2 Peter ayat 2, 20. Laban enti orang udah ngerarika diri ari pengamah dunya ulih penemu pasal Yesus Kristus ti Tuhan enggau Penyeruselamat kitai, lalu udah nya sida dipanyuk kuasa pengamah nya baru lalu alah. Ba pengujung iya pendiau orang nya deka jai agi ari ti keterubah nya. Nya alai menyadi ingat Iblis nganti kitai keluar. Iblis nganti kitai ti limpang. Nganti kitai pengawa dunya. Laban pengawa dunya diatu balat ngerinda kitai. Nya alai menyadi dalam Kristus. Aku chukup besyukur kitai ditu penuh udah ti ngelala Tuhan. Nya alai fokus pengidup kitai ba Tuhan. Laban setiap utai ti dikereja kitai, kitai mesti bepanggai ba Tuhan. Sabar, pengasih. Rindu ke pangan diri baka diri menyadi. Ukai kitai bekelumpuk-kelumpuk. Yang madah kitai rindu. Ti nuan tusah, tanya. Ti nuan enda datai, tanya nama kebuah. Nya ti diajar Tuhan. Laban lebuh kitai nadai berasai pengawa tu. Nama kebuah? Laban Iya endang si semampai mimpin kitai. Sepiak tu Tuhan, sepiak tu Setan. Nya alai menyadi dalam Kristus beati-ati jam ke diatu. Walaupun kitai nadai nemu, Tuhan udah madah aku ka datai kedua kali pia. Berapa mayuh jaku Tuhan tu Iya madah diri ka datai. Nama tu puncha dunya tu lebuh iya ka datai. Kitai beratika utai diatu meda. Diatu iya udah madah, beperang deka nyadi tanah berenyang enggau penyakit semua utai nya udah bisi mega. Nya alai kitai nadai pengirau, nadai penakut. Fokus kitai muai diri ngagai Tuhan siti aja. Nama-nama hal kitai dalam pejalai kitai, walau kitai jauh malam siang, kitai first kitai ngangau ke Tuhan. Paling penting kitai besampi. Nya utai ti paling penting. Kitai nadai berasai. Anang kitai kelalu pandai. Tang kitai pedih nitihka jaku iya. Baka nya pia. Siti utai Iblis. Chukup senang iya ka muai kitai, ka ngachau kitai, ka ngirau runding kitai. Sekejap aja iya. Nya alai setiap minit, setiap saat kitai sentiasa bedoa. Ukai maya kitai kini-kini kitai tunga kitai. Endang siku aja fokus kitai. Poin kitai siku aja. Baru kitai. Walaupun kitai pedih, tang kitai selamat. Nya ku Tuhan ngajar kitai sentiasa besabar, penuh kasih dalam pengidup Yesus Kristus. Amin. Amin. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di serega, kami chukup besyukur laban Nuan ti udah meri jaku tu ngenang dalam pengidup kami betuai ke Nuan. Nya alai menyadi kami tu Tuhan, baka Nuan ti ngiring kami. Memberkati setiap jaku nya tadi masuk meh pikir enggau runding kami lebuh setiap pejalai kami, setiap singkang kami. Nuan ti ngiring kami, Nuan ti nyempulang kami awakka Iblis nemu kami tu anak Nuan. Terima kasih Tuhan laban Nuan ti bekuasa dalam pengidup kami. Berkat ke setiap jaku tu tadi Tuhan. Lebih agi pemulai kami tu lagi Tuhan. Awakka Nuan ti ngiring kami, nyempulang kami dalam pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus kami besampi. Amin. Terima kasih.